Nekni, mi ara d-nini Ababat, d Umemmit, d Ṛṛuḥ Iqedsen, d tlata n timadin. Yeɛni tella gar-asent timad i d-illan uqbel tayeḍ? Ma yella nxeyyel-d belli tlata n tektabin i yellan, ta ɣef ta. Yiwet sufella, ta swadda, tis tlata di tlemmast. Ma yiwet n tektabt kan i yellan, yeɛni ad d-iniɣ attan sufella? Sufella n wacu? Neɣ di tlemmast, neɣ swadda? Tagi tella sufella, axaṭer llant tektabin nniḍen swadda-s. Meɛna ma weḥd-s i tella, ulamek ara tili sufella, neɣ di tlemmast, neɣ swadda. Akkagi daɣen, ma nxemmem belli timad n Ubabat tebda uqbel timad n Umemmit, ayagi ur iṣeḥḥa ara, imi Ababat ulamek ara yili d Ababat mebla ma yella-d Umemmit. Axaṭer di tudert-nneɣ s yemdanen, ilaq Ababat ad yili yugar Mmi-s. Meɛna Sidi Ṛebbi d Illu n war tazwara, n war taggara. Yeɛni yella si tazwara alamma d taggara. Yerna segmi yella ur ibeddel ara. Talalit n Umemmit d talalit di ṛṛuḥ, ur tcudd ara akk ɣer tlalit-nni i nessen nekni di ddunit-agi. Ɣef wayagi, Lmasiḥ d awal n Ṛebbi. Mi ara nehder akked walbeɛḍ di tilifun, di tidet, nekni nsell kan i ṣṣut-is, meɛna neqqar, nekk mmeslayeɣ akked flan, ur d-neqqar ara nekk mmeslayeɣ akked ṣṣut-is. Sidi Ṛebbi mi ara d-imeslay, yuḥwaǧ kan yiwen n wawal i wakken ad d-imeslay ɣef yiman-is. S Lmasiḥ, awal n Ṛebbi, axaṭer yura belli d netta i d awal n Ṛebbi. Taflest tamasiḥit tettamen belli utlit yella di Ṛebbi, mebla ma yebḍa, mebla ma yefreq, mebla ma yemsebɛad, mebla ma llan deg waṭas. Ṛebbi d yiwen.